Nyoe mungken lom, nyoe tapeugah keu gambaran tugaih ilée. Nyoe ureuëng droeneuh ureuëng TKD nyoe, gurée-gurée nyang na bak TKD nyang ka lheueh geubi sertifikat lé ureuëng nyoe nyang sudah bisa memberi pemahaman-pemahaman bacut sapat kepada adik-adik geutanyoe. Nyoe geutanyoe akan kerja sama dengan rumoh sikula nyang na di Jeunieb. Mungken dalam minggu nyoe meunyoe ka sehat lôn, lôn ci meureumpok ilée ngon keupala sikula bandum, berarti ubena rumoh sikula nyang na di Jeunieb, artinya rumoh sikula umum, sebagaimana nyang pernah tajalani bak thon 2012, nyoe bak thon 2025 ka hana pat laén ilée untuk i Jeunieb. Geutanyoe akan tacoba taajari adoe-adoe tanyoe inong agam nyang na bak SD, nyang na bak SMP, dan nyang na bak SMA. Kita hanya menyampaikan materi-materi dasar. Cuma nyoe lôn peugah laju awai, bék singoh ureuëng droen hana siap. Neupeugét persiapan. Nyoe neumeuulang, neumutalaah. Nyang hana muphom cara menyampaikan neutanyong bak gurée-gurée geutanyoe. Sebagai sesepuh geutanyoe, guru-guru nyang ka lheueh na dalam organisasi geutanyoe. Insya Allah Taala, rumoh sikula teuh nyang akan geusambot program MIFA di Jeunieb nyoe eunteuk akan kembali tainformasikan. Peue keu tatamong geutanyoe tiep uroe ataupun sigoe Jumat sigoe ataupun pakriban nyoe tamusyawarah balek. Tapi janji, bék lakée-lakée meunyoe honda. Bék lakée-lakée gaji, meunyoe peureulée gaji cok bak lôn. Sabab ngon ayah jameun meunan, hanjeuet lakée péng. Meunyoe peureulée péng, yue lakée bak ayah. Meunyoe na geujok, meunyoe hana mita keudroe. Nyoe hai, peugah bak trang-trang ju. Karena lé geutanyoe nyoe untuk takeurija bak Allah Taala, takeurija bak agama, pasti Allah Taala geupeumudah urusan. Nyang peunteng lé geutanyoe, ata nyoe beuteusampaikan boh inoe ci bayang. Hai, ho neuh ureuëng TKD-TKD nyang ék di panggong nyoe. Ha, ék tadakwah angku sabe-sabe. Nyoe uroe nyoe tapreh nyang kana aju, tapreh bak lamuek aju. Nyoe awak nyoe ka itamong lam rumoh sikula, pasti ijak rumoh sikula. SD 6 thon. Tapeurunoe doa seumayang keu adoe geutanyoe. SD 6 thon, 6 thon tapeurunoe doa seumayang. 6 thon tapeurunoe ileumé tauhid seulama SD jih. Deungon kualitas ileumé meunurot glah. 6 thon. SMP, MAN, SMP deungon MSN 3 thon. Padum thon ka sikureueng? 9 thon. SMA dan sederajat 3 thon. Jumlah semuanya 12 thon. Neuci bayang, Teungku. 12 thon tapeurunoe ileumé syariat, ileumé muamalah, ileumé fiqah. Nyang teuh ata droe, nyang teuh ata gob. Nyang teuh nyang wajéb, nyang teuh nyang hana wajéb. Keu aneuk miet geutanyoe meurô aneuk miet. 12 thon tapeurunoe ileumé tauhid, satu wujud dua kidam sampai dengan selesai. Meunurot tingkat glah aneuk miet. Tapeurunoe tauhid, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Watée beuet bak SMP, lôn baca kitab Akidah Islamiyah. Aneuk SMP 2012, awaknyan diapai kitab Akidah Islamiyah nyan. Ayat-ayat apai. Langsong bak rapor aneuk miet nyang meutuléh pelajaran agama, nilai inti mereka adalah pelajaran yang mereka dapatkan pada hari Jumat. Iapai ileumé tauhid nyan, adoe-adoe geutanyoe bak watée nyan. 12 thon tapeurunoe ileumé tasawuf. Bék isaoh soe nyang iteumé lam gampông. Ma-ma ipeungeut. Tapeugah bak aneuk nyan, "Nyak, bék kamupaké-paké ngon mak keuh, bék kalawan-lawan mak keuh, bék kalawan yah keuh, beuseumatéh tanyoe. Bék peugét-peugét uduek ateueh gob. Beungéh Allah Taala desya teuh, bék kheun-kheun keu gob, bék peungeut-peungeut gob, bék teukabô ngon gob." Tabaca kitab, putra na ni kitab Tambih, kitab Tasawuf Jawoe, ataupun kitab Taisir Akhlak. 12 thon tapeurunoe syarah meutuwah. Neuci bayang nyoe 2025. Meunyoe tapeugah 12 thon, 2037. Tamat sikula aneuk miet nyang jak sikula 2025 nyoe. Meunyoe hana kiamat donya, 2037. Aneuk geutanyoe sama ngon iduek i dayah 12 thon. Ék mungken Teungku itamat, tamat SMA nyoe han item seumayang? 12 thon tajaga seumayang jih bak rumoh sikula. Iwoe u gampông ka ibeuet bak balai peungajian. Dan bak watée nyan ramé mak aneuk miet nyang na bak SMP geujak gak meureumpok ngon lôn seucara pribadi. Geujak lakée terima kasih bak lôn. Ateueh nama peue geulakée terima kasih? Aneuk geuh i rumoh hana icok lé péng céléng. Hana ikituek lé adoe, watée iwoe ka ibi saleuem u rumoh. Watée iteubiet rumoh sikula nyan ka iteupeue com jaroe. Ngon gurée hana imeudawa lé. Karena akhlak agama nyoe beutôi-beutôi penting, moral ini sangat penting. Tanpa moral, hilanglah harapan yang sebenarnya. Nanggroe nyang hana moral, maka nanggroe nyan leubeh hina daripada kandang yang diduduki, yang dipenuhi oleh hewan yang dia tidak punya pikiran. Nyan pasti akan terjadi.